Sta storia qua de Don Giuseppe, che ormai Don Giuseppe. Co ste tose, cosa che gaveva combinà, no go capìo, sensa dir nomi, se no te... No, no, Don Giuseppe el ga vuo na putea co a femena che a ga sposà un zemeo, digo, che xe morto in Jugoslavia. I dixe sue foibe in combatimento. E a ga vuo, a xe stà incinta e a gavea so omo militar, i quai si dixe, si dixe, questo no me lo ricordo mia, che a note che a ga partorìo sia vegnù na s-cianta de teremoto. Sì, dixeva, insoma. No, dixeva. Te lo digo, mi par conosensa, i altri, sarà che ste robe qua no i le conose nisuni. E dixeva che fuse vegnù na s-cianta de teremoto. E ora, de voci, quando che xe vegnù fora, che xe nato sto ceo, cosa come, dixe: "Ma come, femene te sa far i conti?" E ora i ga dito: "Xe stà anca el teremoto, te sa, na femena pol partorir prima." I gavea fato un po' de sta storia na giustificasion. E invese dopo xe vegnù na definision che i conose tuti, che xe nato e a xe a femena de, a xe so femena de lu. Che saria stata sta fia de sto... Che saria fia del prete. Però fameja de, era na fameja bona, xe stà levà isteso.